dua segitiga. Persamaan antara segitiga siku-siku dan segitiga tumpul, jawabannya sama-sama apa? Iya, sama-sama mempunyai sama-sama apa? Mempunyai sudut tadi. Ini di sini atau enggak? Enggak kan? Nanti apa jawabannya? Mempunyai. Iya, hanya mempunyai dua sudut tajam yang bawah. Betul. Oke, jadi berdasarkan tabel tadi 2
mau lewat. Iya lewat dulu. Dah.